pen ningkan isi jok ma, dong tum matha tahai, na news keklak ningkan tangkok. O alam ta. Seta non kachetok arat aphan an, nelitum aphan isi karna kapusi kangtung ke lalo. Isi a news channel si puji, pulo tangte registration akam pen kok. Sila kadokave sorkar along pen kachingthur registration ke asai te kan pitangket pen. Pini arni henlo nelitum aphan nangtum ta klemlo, lapen birta pachethak ponlo. Pu MOC nangli, nangli pini a-date henlo. Seta nelitum rat aphan, neli pen ta pini pen news channel dolo, kangkudun ke, rat aphan kapachethak cheng lake Phre achiklo, but October 22nd, 2023 pen abidi alongsi Karbi Zonal Youth Festival alongsi pachethak dolo. Hala le nangkok, mane ningkan isi abidang. Ako isi le nangkok nang news, mate birta regular, rat aphan kapachiniji ke, pini Karbi Youth Festival ningkan pocket kejok along pensi nelitum kepangcheng. Seta hadak nai siang upai no, ladak neli palong pensi nelitum amahang ketheklo, nangta neli Youth Festival si longlo. Lapen isi a-memorable abangke news regular pada nang kachesik chenang petang en pen news pada abangke mo pen neli pulo lake Karbi Youth Festival, Diphu Taralangso along kepaman si pedak tum longlo. Seta pini 28 nangji along abangke nelitum aphan certificate nangpi pini a-date. Nelitum registration akam tangket pen nangtum ta klemlo, permission nangpi ke pini a-date henlo, laso ateng pen chematha damsi ningkan isi kejok pini peman ponlo. Lasi laso along nangtum kadokave nangkachetongdun thek apot choro chunre thotlo. Lapen nelitum amorto nangtum gong nung arni aphan pen arjulong pon de, authentic, transparent, o ameaning si nelitum ke pon. Athe abangke klardak. Here de pin pen nelitum rat aphan ajat abirta ta pachethak pon hai nangji. Nelitum akemang. Laso akemang ateng si kedamtang ningkan isi angbong nelitum pachethak pon bom. Laso kapachethak pon along pine jokche pachot pachat do seta gong nung arat atum pini sori nangpidun si lapen pine kejokche de thotji aphan sori nangpidun pen ningkan isi joklong pine, nelitum chehok pon, nelitum hirjume pen joklong si nelitum kami kachetong arat aphan ta neli neli kachingthum lapen la object of the meeting ke la check pen sina teman hal pon thekchok. parpiklo, neli chief guest, ana basa ke nangthan pi apot. Hopta hopta mati ke lele. Ta non akai ke lama chikirla, malom sana late itum pini abirta pini malomlo. Lason ahut ilitum neli penta, itum kachinghon. Ta Neling Sai News a president atum kabor-i, a team atum kabor-i pen apot, pini itum neli along lelerek nangji abirta ta le aphrang, kelong lerek nangji abirta ta kelong aphrang dun dong apotsi. Jasemet ta Neling Sai News atum aphan neli choro parpiklo. Lasi itum keklem pon nangji ahut ke jasemet non itum neli kethe keding atum dopik, lo kethek atum dopik, itum doctor sir atum do, kaprek kaprek political keja atum do, itum lahin lahin bidi suru chen pura ning isi kamatha isi pen itum neli along kosonsi peprang pon thekji ma, kachingthur pon thekji, jasemet ke birta pen kachipi seroi kachi-ap seroi sa kenangsot. Lapen neli ahin choro parpiklo non itum kejapon. Ta Neling Sai News a president ni choro parpik, alangli keklem dam mesen, alangli thekser, talent si do abang, ni chehokpik, lapen alangliphan ni do-an akhi pen ni cherapdun bom. Nohok pen same neli, alangli kemang ahut neli kerap cherapdun long, lake neli methang jongjong li, nangtum ahirjume, Arnam ahirjume si kroilo, lapen alangtum keklem along, kemesen itum thekdun long apotsi abang ahut ni cherapdunji pen ni dotik lapen kun-an ni alangphan rapdun bomji si neli pini alangtum ano chechak ponlo. Itum akenang, itum media along klem pusitame neli kachiningri kangtung lahelo. Alangliphan chole alang team aphan. Jasemet isivet neli along. A team kaprek do sitame, alangtum kapinkhat ateng pen, isivet abodi do pen, itum bang aphan ke dom pen kali, lapen phone, over telephone kangchek kali, kachiningri pen, lahin lahin. Ajat department along sitame itum kehang, ba kachiningri pen le itum kedo pen sitame itum kehang pon ni. Penang atum do, media men pen ta ehak atum do. Bang aphan dom pi ajat pen ta do. Seta lason klemkle ra, itum kachiningri pen, aman kachipi seroi pen. Neli ta inut, alangli ta inut, abangphutin ta inut lo pu matha pen. Itum ajat akang kepachunji aphan ta kachiningri pensi itum do pulo tangte, itum ansose peprang dun lang, plastic korte kolo. Neli ta isi hakhi sap. Apharman si nangchetongdun longlo, nangtum nangpachini nangkepha ateng pen. Lasi ahoklo, pini nangtum labangso ajai mek ningkan isi ipapleng thek lapen labangso rat apharman aphan nangtum labangso a channel pen kachapon thek, lake si rat akopai lo. Kheke itum neli arat ahon. Do-an atok atok arat, itum kelak arat aphan akopai lo. Neli ning arong, pini dak itum havar pen sitame, ilitum neli along abangke chipudam tangte, havar masi thoi pu kavelo, maximum itum ke inglong havar side lo, chelo ringvang side lo, combination abangke itum ke hengnopik. Laso angbong pen pini nangtum social media atum pen nangtum keklem kedam, bangso activities pen itum ketheklong abangke pini ilitum havar along, pini atok atok along, homoisa kesung angbong, ba itum along a problem samukhang itum rat ahongjai along kevanpi thek pen, penan dak itum havar along sitame labangso ale longponlo lapen longponbomlo si ningje. Pini nanglitum media hoi pen rat atum kari pen penan pini ke ahok pen langdamte government aphan itum kesiman akenangsot lamthe pressure kepi nangji dopik pen nangtum labangso ajai pen klemponbom itum theklonglo. Pini ketheklong abangke komat ajat sitame pini inglong atok atok aphan government pen ahok chechaklo apong pong, ba non ningthelo klempo. Tovar kenangsot le tovar aputhak sitame penan social media along rat atum peklanglo, government aphan, kethe ading aphan, authority atum aphan penan kesung lamthe peklanglo, laso ateng pen neli ahin pen sitame ning kethe dolo, government atum ba authority atum itum lamthe arjupo pen labangso rat akesung, bikake inglong arat akesung sitame itum peklangponbom pen itum labangso akesung pen kepajok longji aphan abangke asosi ako itum nangtum media lapen kadokave rat atum karjap along pen nangtum asosi ame karpathe dun tangte itum labangso maisa abang kapon havar sai chelongponbom si ningje. Lasi ahoklo media atum keklem kedam sungpik. Athe media lo tangte isi independent body. Independent body pina apotsi methang methang si charjap nangji, kedam nangji, kedo nangji. Heloving kedam nangji, depohet kedam nangji, ba lamthe kepa-choice tame media pen pangdang tangte labangso alam sitame arki doklong nangji. Lasi nangtum athepi kan pu alamthe me-o. Nangtum klardak, comprehensive labangso sita completely, mane ekdom choklim pensi rat aphan kepaklang nangji, lason akemang labang isi rat aphan ta le dopo. Lapen keklem kedam along aketikuk doji, a-criticism doji sitame laso along sitame nangtum akeme aphan, rat aphan mathara, longri aphan mathara, nangtum keklem abang chepaningding pon-ate, itum akhei lapen itum alongri aphan sitame ale dopo. Lasi independence si keklem putangte dak keklem kedam kesiksak ke kesung abang ke phovekpo, te nangtum aphan a-salary avelo. Nangtum methang methang jongjong pen kabor-i pen rat aphan mathasi klembomlo. Pini ningkan isi plengtanglo, ba non kevang aningkan aphan sitame nangtum kengkam machijor along, nelitum kadokave sitame nangtum along ahirjume dopo. Nangtum keklem kedam along nelitum nangrap protect klem. Konane bidi sore ajakong orang kenangji adim along abang ke nelitum sitame nangcherap nangmami, dak abang nelitum nangtum lo, nelihin sitame chechak pon. Anparta nangtum mona chomingrilo. Ahokpet rat akesung aphan, rat achatai along kepaklang pemeji, lapen ingsir paka pen mo aphi alamthe avedetji ba alamthe pedodetji aphan bangso abang social media along, mane itum media along, nangtum isi restart a-media along nangtum ke responsible dolo. Lasi aphrang aphrang matha social media atum ba political news atum dopiklo sitame atum non ateng bongte akam avedetji ma. Te non ke anuttin ta mobile on krailo, social media ke tin ta active lo. Tame atum chinibom. Ahokpet social media rat atum ke-ot krai, mobile kadokave kepaklang along abang ke rat atum aning kethe. Athe anuttin sitame methang personal pen rat aphan pachini ke lake concrete kali. Komane ke ka-edit do tahai, komane ke kali meme alam paklang do tahai. Athe latum mathathe klem paka kedetji sitame nanglitum ke isi restart lapen isi asong putangte atum ke ingsir paka pensi rat achatai along vanji pusi halaso news kelang abang ke pini anuttin sitame mobile along sitame ba pini sitame itum newspaper sitame langbom, lang nangkok. News lapuson nelitum along ave. Puvoiphit sita non ke ilitum along pen amat ta lapuson nangkeklang apot ning arongpik haya. Lasi isi neli kepudun kangtung abang lahelo. Media pu a-meaning masi mediator lo. Lapusi ladak ke rat abe ta tunver ta hedo, dhorom abe ta tunver ta hedo, lapen kaprek kaprek a-political party atum abe ta tunver ta hedo. A-meaning masi media lo pen mediator lo. Fourth pillar of the democracy pulote latum ta ison lo, isi lo. Ajakong kethenei atum lo. Lason phli along ke kethenei a-role ke la media atum lo. Lapusi alanglitum aphan itum manpi nangji. Lapen kacherapdun nangji ta alanglitum along cherapdunver nangji. India government kachari alanglitum ta chokpetpe. Akechokpetpe adim abang ke rat atum pakeng dunong. Lake democracy a-system lo. Rat atum kapakengdunji achetai konatlo pulote ke news atum along pen lo. Si news atum along pensi ajat ta government atum dak chok chelangpo, rat atum alanglitum ano along. Amek kepatheklong ke la news pen helo. Lasi fourth pillar of the democracy puke lahelo. Lasi ilitum ladak Nilip a-constituency arlo ta kachingthurthe ke itum chethan joklok, ningkan 74 lo. Penang an adim abang ke non anta je itum Nilip arlo dorapet atum ta komane konane konane arong akesung akeboi abang ke kachinine ta dolang. Ingjir phoiphai jo. Lason thakthaksi dak itum Nilip arlo atok ano kachingthur asai keklem ta government pen bang government a-property lo, government pen nangklemlo, rat aphan pilo, pijirlo. Ladak government atum la-an ador keso ahormu kuti kuti atangka dak itum Nilip arlo aphan nangkakhoros. Halahai along ata ko-ansi keklem kedam mema, halahai ta itum rat atum kachinidunde dopiklang. Pini abang ke ning arong parpik arni pule itum pudam sita hingno ne, athe abang ke The Leading Side News a-channel, a-news portal abang ke aphrangsi a-news channel lo dak Nilip along. Lapusi CEO akehai aphan sitame, Teron Sahu aphan sitame choro parpiklo, lapen labangso a-channel along klem bangphu bangphi do-an aphan sitame neli ahin pen akero pilo, lapen alanglitum aphan tame ansose arnam arni ahirjume pilo. Lasi ilitum labangso press media pulo tangte labang ke isi asai lo, isi akam lo, media atum keklem kedam nangji, information pen chenglok along along. Di rongbe rongthak, havar longri, kadokave along damsi, atok ano damsi, rat akeduk kesung, rong akeduk kesung, kadokave alanglitum pensi information collect damsi, rat aphan kapachiniji aphan alanglitum pensi lahai hui asai klem ponlo. Apotsi abang kepu la, journalist mate media is not only a profession, it's a responsibility to bring the truth or to tell the truth. Ahok lo, latum pen ajok ilitum ahok alam chinilo. Ilitum Karbi akhei along kechokche kelele, lapen kaprek kaprek sorkar atum pen keklem asai along, kaprek kaprek a-scheme along, a-project along, konon contractor atum pen kopine a-corruption kedo lahai hui pen kapekengdun kelang chari, lahai hui pen sitame ilitum media through pensi ilitum chini longlo, lapen kechokche along sitame ilitum nepdun pen alanglitum aphan ahok atovar ilitum thandun pen alanglitum aphan ilitum keklem nangji ateng keklem thu longlo. Lapusi neli pen isi pini abang ke isi important suggestion mate kachiningri request kangtung abang ke Nilip Press Club abitung atum aphan, lapen ke la pini ladak pilo, The Leading Side News channel abitung atum aphan choningri kangtung ke lalo. Nelitum ke rong asar. Lapusi rong along le pu tangte ladak rat akeduk kesung do. Lapen ilitum rong atok ano ke itum Karbi Anglong arong atok ano along langdam sitame ilitum abang ke, non abang ke uncivilized atum do-o, kethe kere kave pen chenglok, itum ke develop le pinlang. Lapusi lahai hui amo itum ansose kachingthurdunji aphan abang ke nanglitum aphan choningrilo, nelitum rong asar, rup asar along ta nanghumri ra, netum arong arup along keduk kesung, rat atum keduk kesung alam heihui nanglitum nangpangrum pen, labangso alam nelitum arong arup along kave ason, keduk ason, komane sodet tahai, komane un-edet tahai, lahaihui alam nanglitum kevang pen, nelitum arong arat aphan, nelitum akenangji ason an tame nanglitum along chakok do. Lapusi nanglitum vang pen, nelitum rong rup asar atum pen chingki chethan ra, ilitum ingkleng isi damlo tangte, ilitum Karbi arat atum ta ansose chingthurji pusi neli ningthedam. Athe abangke non kedamtang an abangke ilitum lapuson abangke ilitum ning isi pen kacherap abang ave. Ilitum Karbi Anglong hamphang asong dopiklo, ilitum Karbi atum kethek kere dopiklo, setame itum ke-ongdung achatai along, mate ke-ongdung activities along abangke ilitum transparency ave. Ilitum kachepini seroi, kachepachini seroi, kacherap seroi, lapuson abang avedet. Ilitum organization atum do-olo, prekjam organization dolo ilitum neli belong setame. Ilitum angbong kachethan seroi, kacherap seroi, sharing. Itum common platform along vangsi lapuson ilitum klem tangte neli havar chingthurji, neli barat chingthurji. Halaso akamatha abang do nangji. Lapen ilitum keklem akam abang chidip joijedet nangji. Transparency kaiketa klangdak, kaiketa Karbi hijan itum rong isi hijan, jirpo hijan along setame chichini-et pen keklem aling ta itum cherap chiri pen klem tangte, itum ning isi pen klem lote ajat ason ta ilitum chunji. Lasi nanglitum aphan choningri damlo, ilitum. Daito do, lasi ilitum labangso ilitum kepachingthurji pameji aphan ke ilitum anuttin ta bor-i hurlo le, lapen bor-i lo ilitumji, lapen chokji nangtengji pusi neli kedam. Lasi pini neli Press Club along kedo atum aphan neli jukjuk pen choningri kangtung kedam do. Non het jong, ilitum pini labangso Leading Sign News kechengsi amahang thek labangso lamjai kechengsi ilitum Leading Desk Secretary ilitum aphan thanlo, non non a media atum ke tangka kechonghai kether kehap tu. Lasi neli alangliphan kethakpo alam kali, sitame ethe neli labangso alam kethak neli neli ilitum. Law and order aphan ke lason kipu, crime ke jati ave, dhormo ave. Crime ke jati ave, dhormo ave. Thik lason thaksi, pini neli Press Club along keklem atum doma, lapen kadokave neli nangtum nanglo. Je, nahok ke cheparjan ta kechokche cheparjan te, lake hala ke cheparjan ta kechokche. Mame organization kechokche kali tane, Press Club kechokche kali, hala ke cheparjan, hala aphan hingsai. Kechokche ke, dak ke organization ave, jati ave, dhormo ave. Bos kechokche ke hingsai. Athema kechokche along ke, akimi kethe ave. Kechokche along ke, keja abang alam ave. Kechokche ke, kechokche. Athema alangli ta, isi practically, physically, alangli kecheface long pini labangso achatai apor pini long itum aphan than tekang. Lasi itum sitame matha nangji. Je, ajat amen ta sitame itum abang lason ili janang mong bang avedet nangji. Pini nangli personal keduk isu, isu ha, lale bele kedam. Pini program aphan kechini bele kedam. Sitame, kether kehap abang ke avedet nangji. Athema, ilitum kechether kehap tadi ke paprang ke. Kechington pen ke paprang ke, ilitum kam keklem, ning isi pen, keklem pen, angri angdon keklemsi ilitum paprang ke. Lasi pini, The Leading Sign News sitame pini ningkan isi ketalon long ke. Ilitum kadokave, umame abang ke, ilitum a news kelang nai. Umame abang ke subscribe dun pen. Umame abang ke lam pen kecherap dun. Umame abang ke physical kecherap dun. Pensi ningkan isi kepleng dong. Lake ilitum kadokave kecherap pen. Sitame nangkeja abang, pini amahang pathek abang dolo, kecherap dun abang dolo, lasi lason nangpleng. Lake isi kechun, akeme kechun, lasi lason nangthaksi itum anuttin sitame matha nangji, akeme aphan. Athema pini, nelitum lo, ajat organization do sitame, political student organization, social organization, ajat do sitame, dak ke nelitum aphan kachinghon, nelitum apharman kemathasi pini labangso angdeng abang kadokave ta bar. Lasi akehingno pen nangbar, akeme lasi nangbar. Lasi kacherap puke, tangka maha pi hotel kacherap kali. Ilitum kacherap puke atovar puke. Ilitum lam pen kacherap me, ikam pen kacherap me, ipang dun dun pen kacherap me, kacherap atovar puke. Lasi Lason apor ahut nangdo. Tangka pen, pidun pen ta kam chokche, lason apor ahut. Lason akam ahut. Lasi pini neli labangso avarsai along kelong along neli kangtung no, nelitum pini neli press club punon, labangso news channel punon, neli apharman lapen Karbi Anglong rat apharman lo, apotsi nelitum an cherap chetolo te lasi nelitum paphrang lang, lasi nelitum alanglitum Nilip along nangkebi alamthe ke lahelo, alanglitum Diphu le pina chok, lason thakthak, hi-fi adim dopik lang, pona neli along nangkebi ke alanglitum, ilitum aphan ta kangphur pon, kepaphrang pon, lapen ilitum, dan neli maram lo, lam sitame, ho-or, ilitum aphansi alanglitum pini labangso, ilitum, dan ilitum adim along amatsi labangso, alanglitum nangketalon. Lasi, ilitum nangse chingthurji aphan ke, bang aphan jongjedetsi, kemena pensi pur nangji. Kethur ke lakan, mame abang ke tam pen, mame ke tangka pen, mame abang ke bor-i diyan pen. Lasi ilitum kadokave ta bor-ilo pute, Nilip kepapite. Lapen, Nilip ke aphrang Nilip ke kalilo. Bonta, ilitum chisam damde. Pini organization ke teman sitame, organization ke sitame, already build pen chengdong, belek belek organization do-an sitame, Nilip aphansi klemdong, lasi komat abang ke akam pensi paklanglo, komat abang ke alam pensi paklanglo, komat abang ke tangka abang ke akam pensi paklanglo. Lasi pini, dak Nilip stadium along sitame, itum nangkechingrum dong ta, lasi isi angthek dong. Lasi, ilitum kechingrum pon nangji, kechingrum me adim kechingrum pon, kechingrum pon nangji. Lapen, chepekeng nangji adim kechepekeng. Pi apotlo pute, kero abang bakong hek abang kechesar abang dan pute, Nilip along thang kelong lo. Ongkor, news channel aman cho khatok chot. Meme organization pini, jadi, cherok tok me ini bisa. Komat me mesen akam si keklem, laso organization. Pini Nilip along. Education ahin sitame, Chokihola Higher Secondary along result quality me ke, pini daksi theklong dong. Lasi, ilitum akimi alam ke, akimi isi dong dam nangji. Lapen akero me ke, ro dam nangji. Lasi neli pini, neli jongjong pen kadokave aphan ta kipu kangtung medan lo, non ke nangji nang ante. Neli press club apitum ko, komat me jongjong jongsi, komat me along kedam, komat me along kedam pute, adu ta latum aphan certify pi. President secretary do, neli press club. Lasi president secretary atum pensi ajat pen sitame neli jongjong ke badu aphan ta accept. Komat me personally nangkedong nangchingki, mane personally nangkedong nangchingki, mane personally keram nangchohang, hala le belek kema. Sitame NPC neli press club amen ke, badu aphan sitame nangtum personally accept. Accept sitame true concern neli press club. Pi apotlo pute, pini, neli laso dam alam neli ningje pon, pon neli ningje dam kali. Pini pragha atum labangso angdeng tong. Kero me do sitame, kero abang ta itum along kongson. Itum along lason, itum along lapu. Labangso kepavedetji aphansi pini neli labangso ahongjai lo. Nanglitum kadokave sitame, okol pini dak organization keklem atum, pudet aphan kali to, department ta lason thakthak department dopik, PWD pen chengdong, PHE, veterinary, irrigation, education, dopik, lasi ajat department sitame, nanglitum, alanglitum aphan recognize ke through Nilip Press Club klembang hukum dolo, President Secretary, alangtum pensi, paid, receipt, ini akenang sitame alangtum pensi. Laso pensi nanglitum along nangchethan. Lapen ke, kechokche ahut abang ke, badu, monit chot apot kechokche ta doji. Bonta kechokche along abang ke, organization amen nangji, amuk si chokche si puchot nangji. Lapen ke, a channel amen nangji, amuk si chokche si puchot nangji. School ke, ilitum, dak kepaplak, government school lapen private school. Sitame school ke hingnone, government school ta hingnone, private school ta hingnone. Bonta, kebor-i ke, non ilitum Nilip along. Ilitum chinghon principal. Ladak alangli principal cholo pen ke harlek thak lo. Pi apotlo pute alanglitum kebor-i, SMC pen chengdong, alangli pen chengdong, bor-i apotsi pini result. Year by year, itum aphan result keme dok nang. Bonta neli thang chelap dokte, Arijong karjulong ta ning arong ke. Arijong karjulong ta chipindang dundong. Jen neli ta eviction ahin abangke alangli tum kebor pen nangpaphrang ke. Seta ningjepo, fourth pillar of democracy pute media lo. Lapen democracy pangtangji pulote media atum a-role thekpik angjang. Ahok alam aphan karjap pidunji aphan. Lapen ke longri longpat along kepaklarji aphan, keklem along ardi pidunji aphan. Keduk kesung, keboi kepho atum aphan sitame kerap kepidunji aphan. Tangka maha kali bonsitame alangtum kedukdet atum asi angtong, aso angsong kepaliji aphan, kecherap kechetodunji aphan alangtum responsibility thekpik angjang. Lapen ning arong lo alangtum labangso asai angdeng isi isi pen klemponbomlo, lapen thekponbomlo. Choro parpik nangji, itum chinghon CEO, The Leading Site News alangli lapuson mesen initiative enpon thek apot. Alangli neli apharman mathasi alangli labangso The Leading Site News alangli pangchengponlo. Bonsitame labangso Leading Site News ke kecheng ke neli apharman bonsitame labangso Leading Site News alongsi Karbi Anglong angkang, Assam angkang, detpi lapen pirthe adang along non kikhibom alam athe mukha sitame, lapen non keplangbom asai angdeng alam athe mukha sitame, alangtum pen ajoksi itum aphan isi isi pen than pachiniponbomlo, lapen kevangjilang arni si alangtum pachiniponbompo pusi thelo. Lapen isi ako kachethanpon saroiji kangtung abang lo. Mo nephrang jong sitame advisor, Delhi Press Club ahin dak pen thanponlo. Lasi kadokave kabor-ipon nangji, media kabor-ipon nangji abang lo. Kedamtang arni koson pen ne, lapen komat keklem pen lone, nongno kelong dokok tahai media pu as a whole. Si lapuson do pulo tangte, ilitum angbong dokok pulo tangte, chepeprek ponji aphan bor-iponlo. Lapen ke, non abang ke isi bang along karjulong alamthe, neli methang pen le karjulongve, kali pusi bang kethan pen karjulong ateng pulo tangte, isi media atum aphan si kaphere, lapuson si penang atum bad reputation elong longni lapuson karjulong. Lasi ilitum non abang ke, we need to change. Labangso bad reputation abang good reputation kosonsi ilitum kepaklang thekji ma, labang le ilitum bor-ipon nang. Rat atum ajirpo, kemesen ajirpo keplangji aphan le bor-ipon nang. Akeme akam aphan cherapdun lonang. Rat atum akenang kar kesom, ilitum jongsi angsong kepaledunji do, ilitum ase angtong pidun lonang. Lapen ke, as a journalist, nangtum amethang ethics jongsi follow pemelo pulote, labangso a bad remarks will turn into good remarks. Labangso abang le ilitum bor-ipon nang. Ako neli ahin pen isi kaningjeponji ning amang alang lo. What is done cannot be undone, si bangphu. Lasi keklemtang akam abang ke ilitum ako klemdam thuvoipik ke lo. Lasi hala keklemtang akam jongsi ilitum, if it needs to be rectified, we have to do it now. Non isi pen hini ahormu abang ilitum keklempon nang. Labang ke lo kecharli la-an sose kangthurponji aphan ilitum klempon nanglang lapen mathapon nanglang. Lapen somni abang ke raki kecho ahormu abang ilitum kosonsi kangtonji ma, kosonsi ilitum keraikom thekji ma, hala abang ilitum penang an leaders atum pen chingvai chingsai pen la kekhangdunji aphan tangte ilitum bor-i nangkokpo. Athema ilitum ko-an ma nongme kevan, La-an si la drugs si chophai ta nangkebat do. Dei, amat ko-an ma kenong keme, la kenong kejunu ta lason nangdodun kok. Lasi mo pen tame nelitum chingvailo, ko sar, ko sar penang chingvailo. Penang sports ahin pen ilitum dak si bilo pulote, dak komane football khela pen, komane cricket khela, komane volleyball khela pen, dei, sports activities tame jongsi ilitum biponlo pulote, penang an ariso ejang atum sitame alangtum raki kechum pen, penang an katingni pen hala sports aphan aning palutjok pen alangtum aphan sitame isi akai kelar kepai si tovar dolang. Lasi labang ilitum penang an leaders atum pini dak chetong an ke leaders atum saidelo. Athe The Leading Side a CEO methang ma sitame alangli pini labangso amei along leaders aphan an si nanglamlo lapen dak thekser thekser pusi nangchetongdunlo. Apotsi labang ilitum mathapon pame nanglang. Lapen mo pen neli pangdongdun sitame pulo media atum aphan nongme nongno pu alam penang an do. Lasi halabangso athak sitame neli the chini neli pen kacheshare dun kangtung abang lalo. Song keklem, lapen media keklem, lapen sakuri keklem, lapen asontin keklem ta kejoi ke ave. Dei, sungpik pensi keklem saja ta. Lasi, komane ke nangkero abang dopo, komane nangkesorsar abang dopo, komane ke nangkepudun abang dopo, komane nongno nangchodun abang dopo. Dei, lasi komane media amen pen kehang nangtang ra tanglo, komane song amen pen kehang nangtang ra tanglo, penang an kipu lahai alam ilitum ta arjulong. Dei, itum, ilitum isi atomo, mate tomo kali, ilitum langdam sinang, fishery, fruits dei, lychee punon, tharve punon, ajat ahor punon, kecho ahormu arong jongsi athe bang dosek, itum sek an atum athe pathe pulo tangte, komane atum ke la Manduram sitame Supreme pulo ne Manduram pulo ne dei. Lata athe jongsi itum sek to pulo tangte, komane athe kelangno atum ke arlong mena marji, komane athe kelangno atum ke kongkang mena marji, komane kecho kangtung atum ke arong arlu pensi chunri tong thaiji, komane kecho kangtung ke tharlong mena chortok ta haiji. Dei, sitame hala Manduram arong, Manduram athe punon, tharve athe punon, latum athe akemen si latum piji. Latum kongkang pen chevardunde ke. Ilitum kongkang pen levar ta iphan kongkang pen levar. Arlong le ilitum pangjar ta iphan arlong pen pangjarji. Latum kopilo athe kemen si nangpi. Dei, lason thakthaksi, ilitum akeklem along ta, song keklem punon, media le keklem punon, ilitum aphan tang, komane nongno nangchodun ta dopo, komane ahok kacheplang pen atum ta dopo, komane cheplang pre pen, komane nongno nangchodun ta dopo, lasi rengme sense, song keklem lapen media keklem atum ta. Apot, ilitum aphan atum nangji nang ke lalo. Jongsi alanglitum sitame ahokpet aphansi keklemlo, ilitum ahavar along kachingthurthe pen tanglo, ahokpet abirta ilitum kopima, ladak kopima kacheplang pirthe adang rat atum aphan pachini nangpo pen birta ahok abirta jongsi itum tangdak pon pulo tangte, alanglitum aphan sitame keklem akorte atum aphan sitame ilitum chinghondun nangji, ilitum cherapdun nangji, lapen bidi suri si pidun nangji. Alanglitum Selam aphan kechoro kangtung abang ke management. Ajat pusitame management ma kenangsot. Management le thekthe pulote, dak confusion dopo, misunderstanding dopo, nangchikoi. Lasi non kedamtang ningkan isi mesen pen, internet pensi manage ponlo. Lasi labangso ke management thekpon CEO lapen alangtum team aphan choro parpiklo. Management pu neli pudam ke lalo, non ke, ilitum kam kachotoi pusitame, isi jitu agreement. Halaso agreement ateng pen, nangli CEO abang manage thek nangpo. Alo putang labangso Leading Side News abang ke pekrang ponbompo, pen phi ponbompo. Pen hini abang ke, media atum pulote language abang important lo. Karbi le alam lo, English lake international lo, Hindi lake national lo, regional ke itum pilo, Assamese. Lasi la language mokha abang si itum thek lo tangte, minister ke lam hun pulo, Lasi mo kevangjilang abang ke non keklem tang atum thekthe aphan kali. Sitame ako ri jutha, kali di side di CEO aphan kachonghuri abang lalo. Hindi ya lam kethan thek, English pen kethan thek, Karbi pen achok kepi thek, Assamese pen kethan thek. Hala pulote okor Karbi Anglong pen pukilelo, lake Assam National International sitame, lason news abang ke mo chethan nangpo ke itum aphan, anso sena di bompo. Lapen isi kachonghuri abang ke lalo, isi a-news channel lo pusi nangtum permanent office ta adim chirino. Athe nangtum ahormu do camera bili. Lapen pine mo, pine media along kulo kinai ason an ke, kiri TV lapen nangtum an men joike pen ke contact ma. Siapa tak nangtum an ahumri pu men men ke. Phone nangchelong le ta do, pa men men pine nangketang pu pine do, lason do si. Office ta nangtum permanent adim chiri son pen mesen pulo. Pen kethom aphan abang ke hini pirthe along positive lapen negative, constructive lapen destructive. Lasi lang long aja keklem pulo sitame, monit atum akhei nung lang apa. Kami di pui abang ke, nangli akhei nung kopi apran hala alam nangchini. Kopi apot koson chini. Hala chinidet le, hala abang conclusion abang lapen un-an abang ke akimi keklem pon aphan si, itum body nangpo. Di, akimi. Monit atum ke akimi aphan si, akimi. Di, akimi. Lapen non lastly abang neli ningje itum abang ke, itum Karbi Anglong punon, Assam along punon, all over India sitame, dhormo amen pen, dhormo namot kajia srishti hoy. Through media আমি এই কাজিয়াটো বন্ধ কৰিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিব লাগে। We should stop the communal violence. Hindu, Muslim, Christian, Hindu, Assamese, non-Assamese, Karbi, Rengma, Dimasa, Karbi, Kuki, Karbi. Lason communal vangjui. Halaso communal ke vangjui ke konat? Pulang tangte media atum penang focus unpo, rat atum ke thane sentiment uthaipo, nangchehong. Lasi un-an nang tangte, halaso communal dhormo ke lake neli. Karbi along mepet pelo, Assamese along mepet pelo, Hindi bhasi along mepet pelo. Ba jati pini ta mepet pelo, akhei nu lo seta, hala akhei nu abang ke, pilo la, itum ke pilo ber nangpo ba ingsai nangpo, justice nangpo seta, akimi aphan ke, itum ingsai si, un-an abang ke, la communal clash abang. Already officer. Kolom sini. Lapen ke alanglitum team members do-an atum aphan sitame. Atheke alanglitum chepadukpik. Ahokpet, klardak, lapen therepin abirta rat aphan kipipon bom thek ajoksi pini ningkan isi chokche aphrang pen atum 6.41K subscriber chepalong ponlo. Mane 6,410 subscriber chepalong ponlo. Lasi ilitum ning kechepalong thek chiti alangtum aphan Richard Eponsi Sena. Lasi ladak pen ilitum munthi ponji je alanglitum 6.41K koson pensi pulote laso news channel kelang atum dopik, ning kangsam atum dopik, lapen ning kachetheng atum dopik. La isi angthek lo. Lapen ke alanglitum a-group, mate alanglitum a-team members atum thekser dopik. Alangli methang CEO amat sitame apun achak kechok pame. Atheke alangli ahut pen anchor sitame cheparjangji. Ahut pen ke journalist tame cheparjangji, ahut pen ke chief editor tame cheparjang ponji, ahut pen ke audio, video, graphics designer sitame apor kadure cheparpu pon. Pulote alangli inut apor achak kechok pame abangphu. Si non song alangliphan Richard Ponsena. Lasi alanglitum a-group along ako dopik nang pu ahet nelitum aphrang jong lun kelun pon neli amen ta chini Rongpi Sangho pu neli Manja correspondent alangli sitame lun kelun chudepik kadokave aphanta arjuthrong. Lasi alanglitum team members along thekser dopik pon thek nelitum theklong phrong. Lapen phi dothulang neli aphrang jong lam kaningje atum guest of honor pen chenglo invited guest. Neli la-an meeting kedun sitame pini ason son ano det lam kaningje arti dojot saide lapen ke lam jumi yang. Neli ahin pensi ningje ponlo, neli ahin pensi experience pon. Athe ke pini dak kachetong atum value kedo, acho kedo abangphu saide. Lasi alanglitum aphan sitame non ethong Richard Pon. Lapen dothulang laso program along entertainment kepado ponji aphan, adila along kepado ponji aphan ilitum kachokha pon artist banghini do, banghini kachetong do. Inut abang ke toda pen dan ningjelo junior, Mister Samson Ingti, alangli lun kelun pon jumepik, lapen alangli juthu risomar pon ning kachok alun non 1 million ke pu, lasi laso along sitame neli chin pen alangliphan sitame arnam hirjume hang pidunsi alangli aphrang non 1 million along hirjume pidunlo. Lapen adunthu Miss Charlie Teronpi, labang ke neli hang student sama lo, ladak Chokela Higher Secondary School pensi alang pass lo, lapen non ason emerging kali, singer, paman pon-et sitame, alangliphan sitame choro ponlo. Lapen dak ilitum along nangkachetongdun guest of honor Kiri Rongpi, alangli henlo neli angbong pen kechengsi Assistant BDO, Block Development Officer kemancheng abangphu, alangliphan sitame ning karong pen pu Richard Pon dus. Lason thak Doctor Bibhishan Rongpi, alangli henlo Nilip pen PhD degree, honoris causa, PhD degree kelongcheng abangphulo. Lasi alangliphan sitame ning karong chipi pen alangliphan sitame puthot Richard. Lalo, lasi pini la ingdeng isi mate first birthday worship The Leading Side News along neli lamthe kethan ponji, kepachini ponji abang ke sonni vet. Non het jong mate chuning a-census 2023 pen Indian law related to ethics of journalism pu. Ladak ke lapu kisuman related to lapen ke news channel kosonsi kene verji ma. So, puna. Eke ke iphan pensi. So, a-program kajut ponpo. Lasi kedamtang abang ke ilitum Indian law ke-en pon labang ke British atum kabonda pon, mate British atum kasonse pon aron si ilitum en ponbom. Sonthom do Indian Penal Code. Son, lake IPC pulo Indian Penal Code, labang ke 1860 ansi establish. Indian Penal Code pulote pilo lake, monit atum crime klemlo pulote, monit atum law along akanlo pulote, punishment pi nangji, fine pi nangji, ladak si do. Seta chuning 2023 pen abangke non aron ta akanlo, Indian Penal Code pu puji ke, non abangke BNS, Bharatiya Nyay Sanhita, lake 2023, establish. Lason aphan CrPC, CrPC abangke Code of Criminal Procedure. Labangke 1973 along British atum si establish ponlo. Lasi Code of Criminal Police, mane Procedure, CrPC pulote, komatne abangphu, komatne abangpi crime klemlo, law along akanlo pulote, laphan kecheng pen kejut kangsai arong. Alangphan investigation pen chenglok, inquiry pen chenglok, police arrest pen chenglok, ha court, jam, ha court pen ha court along ponte, ha kangsai kejut an aron atang an ke CrPC along si. Seta chuning 2023 pen abangke CrPC pupe si, non abangke BNSS, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. Lason aphan ako isi dolang Indian law, Indian Evidence Act. Inut abangphu abangpi crime klemlo pulote, alangliphan evidence kenangkok ji, aproman nangji, angthek nangji. Laso angthek kepalongji aphan ladak isi aron do, labangke Indian Evidence Act 1872 along si establish lo. Ta non abangke 2023 pen abangke lathur lotlo, labangke BSA, Bharatiya Sakshya Adhiniyam. Lason thom lo. Lasi lason thom angbong pen ladak juntu journalist atum a-related alam si than chotpo, athema law kethan lagi pen kethan ate. Kopisi related ba ansi kethan chotpo. Lasi chengsi abangke ladak ketok do, be careful with national security. Laso topic abang itum ning chini nangji. Mo pen ilitum a-principal ke college kami laso alam dedamlo, je longle dongpat kachingthur, detpi kacherai kom along, ilitum sensitive issues amuk awan ne. Mo pen ang kerengge lap ta ahok. Karbi Rengma kachedal ahok seta, kongdung atum ke social media along Rengma atum ke bang kep thia lo dei. Karbi atum ke bang tho ven la. Karbi atum ta kon ipung Rengma atum pathi ko. Ako ha Rengma atum ta lam dei, mana ta clash ko ipung tanam. Lason la thetsi, detpi India itum akangthe aphan seta kopine threatening do pulote, kopine threatening ason do pulote, lahai abangke kemeji. Athema komat atum Naga atum Nagaland, mane latum Nagaland, mane latum isi belek separate nation, separate country nangji pulote, lahai ahin ke nangtum ilong. Athema India kadokave chinghonpik, India pen separate meme alam, lahai movement, mane pilongle, mane separatist movement. Lahai do na Kashmir ta isi issue do. Lason kaprek kaprek lason movement kedo. Message, news di abangke pangdak longle. Jongsi pangdak te ako ladak aron te pen 7 years jong alnyo journalist atum sitame hem kangsam dolo. Isi pachini pon do. Lapen keson athaksi always report the truth. Open ilitum aphan atum tadi pon lo je. News pulote ahokpet isi ji. Tangho pu abang kali ke, mane than ko tangho de. Ke news man de. Imethang dam pensi news dam dam nangji, lang dam nangji, footage dam nangji, an pensi paklang nangji. Lasi ahokpet a-news jongsi pilo pulote nangtum aphan leading scientist atum aphan sitame kadokave ta Jongsi laso news ke kepachobei lo isi, mane political, mane politics a-favor si kedam pulote di, nangkelangdun atum, nang subscribe dun atum setame komhek. Lasi journalist atum, mass media atum, labang ke neutral nangji. BJP ta kalidet nangpo, APHLC ta kalidet nangpo, ASDC ta kalidet nangpo, akaprek a-political party a-favor ke. Athe atum do BJP aphan support atum a, reporter channel do, do tahai. Lapen ke ako na mane APHLC atum aphan support atum ta doji. Lapen ke komatne kaprek kaprek a-political asong atum aphan tame support atum ta doji. Setame jongsi do pulote ilitum angbong chepakeng pon nangpo. Ahokpet a-news si ilitum abang ke rat aphan pachethan pon. Jongsi ahokpet kali itum mane ingsai sipin pen, verify sipin pen, jongsi paklang ham pulote ilitum aphan defamation case nangpiji aphan a-chance thepik alam. Lasi ilitum cherepik nangji alam, cherepik nangji. Lasi news channel keparang kejoike kali. Laso asai keklem kejoike kali. Mo pen ongdung ta than pon, tam kelong adim ta do. Komane kethel adim ta do. Setame lahai tangkai ke la news media, news reporter atum kaike ta lahai kethek amokha, kaike ta lahai hensing abang si chibi atum thangthe. Mo pen ilitum along Jackson Malik alam kan yes si jongsi ethics of journalism jongsi follow he, aron ateng jongsi follow he pulote, anak isi protect si than, ilitum ateng along, anak si. Anak si lo, anak si ada. Mo pen kecheng atum, nang kecheng atum, ahokpet ke news kapachethang kan siam kan. Only sorkar pen register kuri lo, register kuri pen laso permission lo na si. Certificate te kan si lo. Certificate si tum na lo. Laso apor pen, kan ada si certificate lo, GPS pen 6410 lo. Lang than po bang kan ke subscriber. Ada pen mo lang bom lo. Lasi non ke 6480 subscriber ke bom lo. Sini chi charap pik lo. So na ka support lo. So apor pen, ilitum along pen, scholarly reporter, lapen composer, singer lo. So unique, unique lo. Pen dapat. So apor pen, pen chulang mo pusat, so di legal cell la, kenangsot. Lasi alangliphan ta kechar dulu, nanti dan so apor pen, so apor pen, dan sudah di news channel, correspondent, kadang di Bar Association lo, dan government news report lo, bukan dan so apor lahai association along pen seta non ke borders pen isi alam aphan achibai, oh, la kirim dok, pun di hakan tun. Sedang, sedang, government hot news ko lang isi, hai. Si, ini kalau tidak hai dulu, si alam itu, LLB charli itu, kita So, na kasi office na bolong permanent, kan, non bahara jukti kan, bolong si. Itu ma office na punya saya, kan, so, itu kan, itu non na kan, kalau news channel topik, so, itu kan, kalau Nilip asong, non akaprek asong, non Tallinding Side News, mano si pini, kemen do official speech, sita, kemen sita, ada pas, no? Asal di jasa kachoro alam thilong sita, mo, program, kan? Kachoro pun alam thebang ke di amen, isang pun di, nang te, thak, nang te, amen, parlo pon ko, amen ke parlo pon ko, Sa aphrang si neli kachoro pon kangtung sebenarnya ya, party lagi, di, methang na pini suri ya kong orang pen pada, kami kami pada kami sebut tunai di kachoro kangtung ke. Na, di pen, ke hai, chips na, di mapehai, alangli pen chip hot pick, alangli, Iya, kan, akhirnya, itu, tik, tik. Opa dari dia, sudah hadung, sudah paling chip, gitu, namanya. Nah, pada dun sok, ini kan masih dun pikir. Ada yang chip, lo, bagus sekali, sekarang pada dun sok, ya, hot bar, deh, dun dun tapi, kemang, tak, kan, kita, lo, kemang, kopra, cek, kan. Apa, ini, ke, basi, Chris, itu, yang, lo, kalau, kalau, yang, itu, itu, sudah, orang, ke, basi, sih, cek, apa, yang, yang, lo. Lalu di dapat hidup sedang dipakai, ning ching samping lo, la-an nang support tu. Si, alangli pramam itu tadi oleh Richard Epis. Alangli yang jelas tu la sonto, oh, sekali, iya lo. Terima kasih, alangli pramam. Apa yang lo isi lo tai, oleh Hala, dewan aphan ke la-an si pujo dewan konsol, alangli aphan chupa pila yo dewan si management si tukrung ta hai ta. Top along ke alangli si lo ta le. So tu labang ke, itum ajirpo, lapen dak neli palong, reporter lo, Sanjit Kro, alangli, chepatu tu pinglo, laso dak kedam, kelang, kunam, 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 lapen tore, lapen pini lo, thek, alangli, kali lo sikiro. Di kar lo si thek, lo, pi alangli, chepatu tu pinglo, choro bar pinglo, lapen modak itu kan, alangli, la apor si tu dia, kali, motor, atau keprek, keprek, si tu dia, kan, kek, kek, si choro pangpik lalu di pangta. Lapen son, pini a-chief guest aphan nangcherapdun, alangliphan, alangli amang pen chetong dun thasar, alangliphan, neli ahin pen donation nangchipidun. Alanglitum banghini aphan ta, Richard MP. Lapen, non ladak, ilitum along si do, chinghon mehai, alangli pu war problem, Hanse Sangho. Alangliphan ta overflow pen chetong, program do mehai, alangli chepong dun tha, chetong dun tha. Ama alangli, neli ok nangpidunpo. Mane lason chohang he, ok pen sita neli ke pen, ning arong ni, si tuan lason sita churang pen nangchetong sana nangchetong dun pen ka army nangchetong dun tha, ok ke neli nangpidunpo. Alangli neli pen pidunlo. Lason alangli nang dak nang lo, army nangchetong dunlo, nangrap nangrap dunlo, alangliphan ta choro sita, kata kita kita sita. Lasi neli amen dopik lo, amen mention longlo, ko picture dak, isi picture dak, picture dak, isi picture ko la. Lasi, lason abang ke, Koilamati lang sa secretary, Bonsing Teron, alangliphan cherapdun, lapen assistant BDO, neli palong, Sir Kiri Longpi, alangliphan BD sorry, nanglo, jakong, nanglo, cherapdun, lapen, alangli kelong kita, John Kili, alangliphan cherapdun, lapen non dak kong asar, president, Kran ini ma branch pen alangliphan cherapdun, lapen lam ta nangthandun, apor nangchipidun, alangli ke banghini kechok, kelang kapai pen ko, lapen non puta dolang, thilpung nangchilo, lason dak dak si, Timothy Tisso, alangliphan cherapdun, lapen kachinghon ajirpo, Stephen Bey, lapen, Joseph Teron, anparta Davidson Rongphar, alanglitum nangcherapdun si pini laso amei aphan don an, kedo long prom ke alanglitum nangcherap nangkedo pen si mei kechelo si, thipon lo, lasi lason dak ha, pini sorry pen nanglo, pini Joseph pen nangchetongdun, aluhi aman pen chupha pon si nangchetongdun, do-an aphan tadi amen pen sokon pen lo, nangtangdun lo, nangkeli dun lo, lason pon pen, tadi di side news kaita misal di, tangkring di, pu, kamatha pen pini sorry nangpidun dan kamatha pen group, chinghon asar, Doctor Bibhishan Rongpi, even don het sita alangliphan ta lang apor jokpon lo sita alangli. Apor leo, pede alangli apor sita ba, si chidole le, lama alangli, laso channel aphan kangpon. Lapen, ipon ma putangte del chorpo, mo kya so channel aphan ta, so sa, channel, alangli ta lang kamatha pen apor ma, chidole alangli ta kangpon, aphan do, lasi alangli nangkala pen respond, di ong dum, di ningkan isi angbong ke, Penang an akam chunbomlo lapen penang an news aphan coverage bomlo. Alangli suri ketok kelang pen tanglo, alangli sini chetheklong lapen alangli ketak kerak pen along silong. Laso apotsi alangliphan ta choro, seta kadokave ta pini kachetong, seta kepun kedeng atum ta do, lapen lapu asam le church atum do, lapen seta laso ahem kedo longji aphan permission hang dam pen, permission pen pini kedo long, la kadokave aphuthak lapen la kachinghon alohi atum Diphu pen vangsi amethang apocket pen jam chuchi thai nang, apor aphan ahok nang, dong an chipipin nang, anta kanghon pen nangkedo apot, la kadokave aphan ta ilitum kangtisi chole si nangkachelong pen. Lason nangthaksi itum bor detji pu ajoine pen, lun nangkepalun itum aphan ason ason nangparju, alanglitum bang hini do, lapen itum correspondent Julius Rongpi kalang do. Lasi alanglitum bang kethom aphan ta itum itum nai, alanglitum alun jupesen lapen seben chinghon sar, sorry, choro parpiklo. Mopen alangli kapulo, laso alun ke alangli alun karju pen ili samo, alun tuning pulo, lapen music pulo, sequence. Alangli ase, apa kita ketang tu, alangli alun je, setan ke la bilang, sampai. Ini kalau kan alangli langsung, ini, wah, asli kan, kalau alangli paling ini kalau kan, tok, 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 alangli alun cek. Sekarang di mana, ini kan, kalau kan, tok, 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 tok.